transmitiendo en vivo lo que es espacio musical de CPURD, más de 34.000 personas. Lo prometido es deuda. Exactamente, acabamos de llegar ahora mismo de lo que es la reunión con las personas de los derechos humanos del país. Noticia súper importante, detrás de mí casi toda la mayoría, todas las personas propietarios de autoadornos y lo que es música de 12 voltios. Aquí tenemos lo que es mi hermano Joe Music. Dime exactamente lo que está pasando y lo que pasó hace menos de una hora. Bueno, señores, buenas noches. Antes que todo, yo envío ser creativo. Lo que pasó hoy es algo que no me imaginaba que podría pasar tan rápido. Pero me siento bastante bien porque conocí una persona que de verdad tiene un corazón bien humilde. Me siento bien apoyado por los recursos humanos y los derechos humanos del país. Espero que saquen muchas cosas buenas. Pronto tenemos una reunión aquí mismo en La Bomba con muchos periodistas, me están informando que la entrevista que hay en La Bomba, hecho kilómetro 13, es para el próximo jueves. Que va a estar la prensa aquí en vivo, a las 9 de la mañana, una entrevista con toda la prensa nacional del país. Ya. Yo espero que, aparte de nosotros los que están en el negocio, que también los clientes que han sido afectados, que le han quitado su viticón, lo han puesto a correr lucha, o sea, se lo han quitado o no, un atraco. De parte mía es un atraco lo que han hecho con mucha gente. Yo espero que vengan y nos apoyen el jueves, porque necesitamos el apoyo de todo el mundo, porque a todo el mundo le gusta la música. Todo el mundo vive con música, hasta la banda. Un poquito para abajo lo que está ahí. La gente que nos está mirando lo que es Boceteo RD y espacio musical, tengan pendiente exactamente este jueves a partir de las 9 de la mañana la prensa reunida en lo que es La Bomba Exo kilómetro 13. ¿A ti cómo que te gusta hablar? Vamos a ver, sígueme diciendo. Nosotros vamos a decir los atropellos y los atracos que están haciendo los policías, específicamente actuando como no deben actuar. Tú estabas presente en lo que era la reunión de hoy, que estaban los altos rangos militares de la zona y también la gente de los derechos humanos. Sí, realmente. En conclusión, ¿qué se hizo allá? ¿Qué pasó? Lo mejor que se haya podido hacer hasta hoy. Ahora mismo estamos respaldados por la institución que en verdad respalda lo que son los derechos de nosotros y más. Estamos resguardados en la cámara, la gente ve porque me entiende. Sí, estamos aquí, bien. Específicamente, ahora podemos sentirnos seguros y podemos sentirnos con un apoyo, el cual vamos a recibir el jueves a las 9 de la Bomba. Tenemos una reunión aquí, pero están informando, puso que me interrumpa, que la vicepresidenta de los derechos humanos ella dijo que le daba una semana a la bomba para carrera. Ella en otros sábados no podía, ¿verdad? Vamos a ver sobre eso. Yo delante, Dios primero de todo, la semana que viene, ella dice que habrá chipeo aquí en La Bomba. Y habrá chipeo en La Bomba. Y ella dice que va a estar aquí en La Bomba. También una cosa bien. Mi hermano, Golo Music, hombre fuerte, ¿no verdad? ¿Quién no tiene que decir que lo que estamos trabajando con lo que es el atropello de todos los musicólogos, propietarios, por favor, de todo lo que le pasó a Fran, nuestro gran amigo? Exactamente, explícanos qué es lo que está pasando y qué solución ya estamos llegando. Y háblame también, por favor, de lo que es la federación que ustedes están formando bien. Bueno, quiero que todos sepan que nosotros estamos trabajando fuerte, una asociación de psicólogos y autodólogos. Quiero que sepan todos que ese letrero que ustedes tienen en sus vehículos, que dice exigimos nuestro espacio musical. Exactamente, estamos trabajando fuerte para eso, porque no solamente el atropello con la policía, sino que también necesitamos el espacio para sonar, para divertirnos y para desahogarnos. ¿Tu negocio cómo se llama? Golo Car Music. Golo Car Music. Sí. Una pregunta, tú te sabes que tienes un conocimiento de sonido. Tú sabes que aquí en La Bomba, cuando venían anteriormente los carros, hay dos carros que son supuestamente los más grandes del país. La gente que me está viendo está lo que es KR y creo que está JR. Así es. Una opinión tuya como sonidista, sin ningún tipo de chisme ni compromiso. ¿Cuál tiene
No, por Dios, Como musicólogo y como dueño de autor, yo puedo decir que los dos son buenos, porque los dos fueron construidos por colegas. O sea, ahí no es bueno parcializar. para ti tienen calidad los dos. Claro, sí, excelente. Me gusta tu voz. Todavía esos vehículos todavía se está trabajando con ellos. Hay un vehículo otro que ha gastado 4 veces lo que vale, me dice. No sé, pero lo importante es ponerlo en punto. 5. Vamos a esperar que esos vehículos lo pongan en punto y esperar que lo van a tocar, porque todavía no nos va a tocar. Y cuando lo dejen tocar nos vamos a dar cuenta, eso viene pronto. La doña dice que toca ahora, Que se va a tocar supuestamente el sábado. ya por ahí viene la primicia. Ahora debemos respetar un poco, ¿entiendes? Y si queremos mantener y conseguir muchas cosas, señores, ser humildes, ¿entiendes? Ante todo, y tratar de hacer la cosa bien. Vamos. William, ¿usted tiene algo que decir? No, espérate, que una cosa para hablar con usted. Yo me voy a meter esto. De todos nosotros, el único que nada más dio el nombre de él y no ha hablado es Los Santos. Los Santos. Los Santos, tú conoces a David Flow. ¿Y qué Ay, yo no lo amo. Mi hermano, la gente que me está mirando es mi hermano, de verdad. David Flow Santa Paula tiene un evento el día 15 de junio en el antiguo aeropuerto de Rueda. Supuestamente dice que cambió el nombre de Caucho, es SEMA Auto Show. No es que tú conoces eso, ¿verdad? ¿Qué tú opinas de los eventos que ha hecho David Flow últimamente? Bueno, son un evento que está muy bueno. Lo que tiene que tener un poco más de organización y más seriedad. Tú por la experiencia que tú tienes en música, ¿cómo tú crees que se puede dar ese evento el día 15 de junio en lo que es el antiguo aeropuerto de Rueda? Bueno, pues lo que veo se va a dar bueno, va a haber mucho chipeo y va a mucha gente. ¿Tu empresa cómo se llama? Los Santos Music. Los Santos Music. Yo tengo mucha gente bien aquí hay mucha banda que hablar en boceteo, ¿eh? Venga acá, caballero, es una cosa clave, es el hombre clave. Si yo no mal recuerdo, usted es la persona que pinta y le dé el arte a lo que son esos proyectos, ¿no? Aparte de ello, tú sabes que ahora mismo tenemos 34.000 personas que te van a estar teniendo. Yo tengo medio tímido, ¿no? Algo así, como me llamamos seña, pero acércate para acá, para que podamos trabajar. Dime una pregunta rápida. Dime el proyecto más grande que tú has hecho en pintura. Bueno, uno de los proyectos más grandes fue la KR cuando... ¿Tú has trabajado con la KR, Tiempo? ¿Tienes cuánto tiempo? Bien, sí. Algo no, cuando Fran largó, yo la pinté. ¿Cómo te lo cobras aquí, pero trabajo? No fue aquí, yo trato cuando hay con mi tío. ¿Tú le trabajaste a la KR? Yo trabajé a Fran. A Fran, en un proyecto de Fran. ¿Cómo te ganan una pinturita? Depende, hay clientes que ponen los materiales. ¿Y cómo tú le cobras? Le cobro, dependiendo de la música que sea, de 4.000 para arriba. Dependiendo. ¿Tú le cobras un proyecto que cuesta $1.000.000, 4.000 pesos? Dependiendo de la música que sea de 4.000 para arriba. Es un proyecto. JR, ¿cuánto tú le cobras un pintarle a ese proyecto? Si yo pongo la máquina de JR, le cobraría unos 40, 45.000 pesos. A JR. Lo que pasa es que yo uso materiales, yo no te lo puedo decir. Materiales de calidad. Sí. O sea, por lo menos la pintura de tuya son moretadas. ¿Qué tú le dices a esas 34.000 personas que están mirando ahora mismo lo que es JR y espacio musical? La gente que quiera que tú le pintes un proyecto, claro. No, estoy en boceteo que se ve en internet su número. ¿Cuál es tu teléfono, tu celular? Mi celular es 809 961 Bigfoot Pain. Bigfoot Pain en Facebook. Bigfoot Pain. Señores, sigo conversando con esta persona. Aquí tenemos ahora mismo otra pieza clave de nosotros. Moña Music, la que está en la esquina hablando con Fran, no está con rato, ven.
que tengo la cúpula de la música de 12 votos ahora mismo del paso musical. Venga acá, moñita, ven, que yo aquí. Tú eres el que ha revolucionado esta cosa. Ni te debo preguntar nada. Mi gente, les voy a decir lo que ya ustedes saben que viene por ahí. Algo viene.com, bueno, a favor del género, a favor de muchas cosas, porque nada más se está hablando de música, nada más se está hablando de la jipeta, con los bocinos, no. Vamos a regular lo que es el abuso policial ante nosotros, ante esas personas que andan con su inversión, no pueden disfrutarla, pero aparte de eso, le ponen una K-47 ahí en la 100. Es más, yo a veces creo que estoy en tierra de nadie, y eso es lo que vamos a luchar para cambiar. Claro, lo que usted quiera. A mí me están informando ahora mismo, me acabaron de llamar, y me están diciendo que hubo un problema con Julio, yo quiero entrar a Pigazo, a Chucky Music. Yo quiero aquí en vivo que tú me digas cuál es la vena que hay de mi hermano Chucky Music. La gente que me está mirando, tienen un lío yo dos, Chucky Music y Moña Music. Vamos a hablar de lo que está pasando. No, se va a chequear. No hay miedo, Chucky es mi hermano, lo sabe. Pero quiero que se sepa que nos vamos a porque una cosa es la causa que estamos luchando, pero otra cosa es el chipeo. Se va a chipear con la moña y la mamey. Ustedes tienen 4 bajo 18. ¿Ustedes tienen 4 bajo 18? No hay miedo de este lado. Voy a culminar con una persona clave en este momento. Ahí tenemos lo que es mi hermano cuál es Robert Music. ¿Cómo tú has visto las expectativas ahora mismo con lo que es este gran encuentro que hay que negociar en esta zona para volver a abrir lo que es nuestra bomba EXO? Y tú has visto ya las personas de los derechos humanos del país apoyándonos 100%. ¿Cómo te gusta la cosa? ¿Qué tú esperas? ¿Cómo tú crees que se va a dar esto? Hay buena cifra, esperamos que va a subir más. Y que aquí tú lo disfrutas, la bomba, hace falta. Ya. Y esperamos que eso le dé con el apoyo de ustedes. Chucky Music o Sandy. Chucky Music o Sandy. Chucky. Ay. Tú estás diciendo ahora mismo que Chucky es mejor que Sandy. No, Chucky está bien y Sandy está bien. No. Usted dijo ahora mismo en vivo que Chucky Music es mejor que Sandy. Chucky trabaja. Señores, los ratings suben. ¿Cómo es? Porque ¿quién diablo es Cocote? ¿Quién es Cocote? No, Santo. Pero Santo, ¿quién es No, espérate. Es un pleito que él ya sabe hace días. Yo creo que se va a inaugurar aquí ese pleito. Porque nosotros somos de Herrera y es Chile anda jugando ahí. Así que vamos a ver a eso. Vamos a ver a los muchachos que están por ahí. Vamos a ver. Vale, buena la lucha. Yo quiero cerrar que hay una persona clave de nosotros con seriedad. Pero señores, por favor, un minutito de silencio. Miren algo. Todos los psicólogos que nos están viendo a través del espacio musical y de CPVRD, tenemos que apoyar. Señores, por favor, un minuto de silencio. Apoyar fuertemente lo que le ha pasado a un gran amigo y colega, Frank Music. Frank Music desde hoy tiene ya lo que es el apoyo de los derechos humanos del país. Debemos tener conciencia y unirnos a este dolor. Yo quiero que se Fran un hombre de toda palabra, solamente para que la gente te vea, Fran, solamente para que te vean que tú estás unido a esta causa y solamente a más de 34.000 personas que te están viendo ahora mismo, que te van a ver en breve momento. Por favor, si puedes pasar por aquí. Tú
Yo solamente le digo algunas palabras. Estamos ahora mismo hablando de lo que ha pasado y buscando la forma de solucionar el problema. La cámara se tuya y el traje de tu gente. Pedirle a todos que tratemos de organizarnos para ver qué vamos a hacer, porque desorganizado no lo vamos a lograr. La unión es la fuerza. Señores, muchas gracias, señores. Entrevista en vivo, espacio musical de CPURD, más de 34.000 personas. Check it out.